sibuk mau kopi. Sedangkan rezeki tidak boleh ditiru. Kita duit tu sebenarnya duit bisnes. Betul. Orang korek balik orang punya duit bisnes tu untuk pakai orang punya peribadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Setelah sekian lama kita kembali ke rancangan Sembang Kilang Modal Ciput Untung Ribut. Okey, hari ini kita episod yang special sikit. So kita bersama seorang wanita anggun dan cantik. Wanita anggun dan cantik kita iaitu Puan Hajah Siti Fatimah Jannah. Belum ada DP Datin lah, tapi nanti kita applykan. Tak payah, nanti dibagi. Nanti dibagi. Tapi aku apply. Nanti bagi, faham. So, Puan Siti Fatimah Jannah merupakan seorang CEO ataupun director kepada SFJ Beauty. Ada banyak. SFJ Beauty, SFJ Manufacturing, SFJ Perfume, SFJ Group. Coming soon. Lupa. Begitulah. So hari ini kita bersama dengan Puan Siti Fatimah Jannah, ataupun biasa kalau saya panggil Bos Emma lah biasanya. So hari ini kita membincangkan sedikit tentang bagaimana perjalanan beliau dalam meniti karier, meniti perniagaan daripada kecil sampai ke besar. Tapi sebelum tu kita perkenalkan diri dulu lah. Nama diberi, tarikh lahir, ada perlu tarikh lahir lah. Nama diberi, tak payah kan? Nanti orang bagi hadiah. Bahaya. Boleh perkenalkan diri dulu. Okey. Assalamualaikum. Nama saya Siti Fatimah binti Jannah. Saya merupakan CEO kepada SFJ Beauty dan SFJ Manufacturing. Semua tu lah yang kau sebut tadi. Semualah. Lepas tu berumur mau pergi tahu tak? 30 lebih lah. 30 lebih. Masih muda. Masih muda. Lepas tu orang berasal dan lahir dari Tawau juga. Tawau Sabah. Begitu. So, itu serba sedikit tentang Puan Siti Fatimah Jannah ataupun Bos Emma. Gitu. Okey. So, kita tahu Bos Emma ni ada banyak perniagaan dulu. Betul? Kan? Maksudnya jenis kan? Jenis perniagaan. Oh ya. Banyak juga lah kan. Daripada kecil, daripada di rumah apa semua. So kita tanya sedikit lah. Cerita sedikit macam mana dulu masa mula-mula buat bisnes tu. Jadi perjalanan daripada sebuah, kita tahu daripada sebuah lot kecil kepada kilang kosmetik bertaraf GMP. Cuba cerita sedikit. Okey. Sebelum pindah di lot kecil tu sebenarnya bisnes dari rumah. Di rumah tu kita berniaga rumpai laut. Masa tu demand tinggi di Semenanjung rumpai laut. Dan kita tak ada modal ya masa tu. Kita memang bermula dengan zero cost. Kita iklan je. Masa tu iklan di Blogspot, di blog lah, blogger. Masih lagi dalam zaman blog. Tak ada lagi macam ada lagi yang di TikTok apa TikTok semua tak ada lagi. Facebook pun tak seberapa lagi orang. Tapi masa tu itulah WeChat. WeChat. Sama-sama ada WeChat. WeChat. Pernah. Jadi post di WeChat lah dengan di blog. Orang beli, baru saya pergi pasar beli. Baru di pasar baru sudah post. Cek masuk duit, ambil duit tu beli di pasar. Baru dan kaki lagi tak ada kereta. Kesian. Kesiannya. Lepas tu bawa lah tu stok dan naik bas sampai rumah packing. Sebab kadang-kadang ada packing kecil-kecil, ada yang packing skala besar. Itulah perjalanan awal-awal bisnes. Sebenarnya bisnes ni boleh dicakap bukan minat juga. First tu tak minat. Just untuk tambah pendapatan. Sebab masa tu pun kerja tapi gaji masa tu 500. Jadi dulu bos kerja apa? Kerani HR. Kira gaji orang tinggi-tinggi aku kira ya. Gaji kilang, orang kilang. Tapi gaji dia orang tu 1,000. Tapi yang tu kira gaji 500. Okay, faham. Jadi sebab ialah kalau diikutkan walaupun dulu-dulu tapi 500 tu bukan kategori tinggi. Walaupun masa tu start sudah gaji minimum 800, aku tak dapat. Tetap masih 500. Masih lagi 500. Jadi aku malas mau persoalkan. Aku ngam-ngam masa tu kan bisnesku sudah okey sebenarnya. Ada jugalah macam sebulan tu boleh jugalah dalam 3,000 sebulan sale. Yalah 3,000 sebulan. Gaji 500. Gaji 500 kau mesti kah? Jadi kan masa tu aku fikir-fikir kan, aku bilang kan mesti kah ya, tapi kalau
kita ni dulu bisnes macam tak yakin sebenarnya. Walaupun iyalah ada juga tapi kita tak yakin dengan bisnes kita tu. Walaupun ada memang kalau diikutkan berapa jam jak aku urus bisnes tu memang tak ada ya curi tulang. Betul-betul masa rehat jak tu baru aku pegang handphone untuk reply customer, dan kalau rehat kadang-kadang baru pergi post. Kadang-kadang aku suruh bapak aku lah pergi post pagi-pagi. Memang betul-betul balik kerja tu baru tengok handphone lagi, reply apa chat semua. Jadi memang tak cukup masa sebenarnya. Malam balik kerja tu baru packing order, baru post esoknya. So biasa satu hari tu ada berapa parcel? Tak banyak, tapi nak sampai 10 lah pun time tu. Ada 7. Tapi konsisten lah. Tapi konsisten hari-hari. Sabtu dia boleh banyak. Seaweed ni sebenarnya murah. Dia punya untung pun sekilo pun berapa ringgit je. Tapi kalau kuantiti banyak kan adalah dikumpul-kumpul tu banyak jugalah, macam 3,000, 5,000 sebulan sudah. Lama-lama lah grow. Tapi kalau dulu zaman-zaman dulu 3,000, 5,000 banyak ya, sudah. Banyak sudah. Jadi start situ aku decide berhenti. Lagipun abangku panggil untuk tolong-tolong bisnes lah kan. Jadi masa tu bilang biarlah berhentilah. Dan sebenarnya memang betul-betul memang permulaan bisnes ni memang melanggar Syak. Memang tak ada ilmu, tak ada strategi, tak ada macam mana ya, target kita pun semua tak ada, ke laut lah semua. Jadi asalkan bilang orang adalah duit kita untuk harian, boleh bagi orang tua kan. Sebab kalau masa kerja tu bagi orang tua RM50 pun ya Allah susah. Kadang-kadang sebulan ada, kadang-kadang bulan depan tak ada. Yalah kalau gaji setakat 500. Ya, 500 apa Syak? Makan Syak kau? Iya, makan sudah berapa? Satu hari berapa makan darat dengan sebulan? Iya. Kau mau beli apa pun tak ada. Jadi macam gitulah, kesian. Sedih kan? Begitulah. Tapi start dari situ macam mana boleh terfikir untuk tiba-tiba mau buka kilang kosmetik tu? Masa terfikir tu sebenarnya dari start rumpai laut tu, lepas tu lama-lama produk ni kan makin lama ada dia punya down macam turun kan. Lepas tu customer pula request, dia bilang adakah sabun rumpai laut? Di situ lagi kita start lah buat kosmetik, tapi bermula dengan sabun homemade masa tu. Masa tu dulu homemade pun orang support juga. Tapi bos belajar dari mana buat dari mama saya yang inilah. Mama saya yang buat tu sabun. Dia pergi kursus di Semenanjung kan. Letaklah seaweed di dalamnya. Jadi dulu jarang lagi orang jual produk-produk begitu. Jadi orang unik. Wah, ada seaweednya. Ngemem time tu kan laku seaweed. Jadi bila ada produk seaweed ni kan orang support, orang suka. Lama-lama viral lagi sabun seaweed. Dan macam mana tiba-tiba ada plan membuka kilang sendiri tu. Pertama sebenarnya dari rumah dan pergi pindah kedai itu sebab saya join satu seminar lah juga. Jadi di time tu kita macam 50-50. Masa tu sel sebulan sudah ada 10,000 lah sebulan kan. Walaupun time tu aku sendiri je 10,000 sebulan. Tapi aku sibuk cari kerja. Sudah berhenti cari kerja lagi. Sibuk aku cari kerja juga masa tu, tapi tak pernah dapat. Pergi lembaga hasil lah aku konon pergi interview QL pun pernah, banyak lah company besar aku pernah pergi. Semua tak dapat, kesian. Mungkin ada sebabnya. Ada sebabnya lah, barulah terjawab apa sebabnya kali ni. Lepas tu kan aku pergi seminar tu, barulah aku macam di situlah aku decide betul-betul aku mau bisnes sudah. Fokus sudah dengan bisnesku. Dulu aku tak yakin dengan bisnesku. Lagipun orang tua dulu kan mesti macam kau ni di rumah saja. Nak aku try cari kerja kah? Ada orang ada pakcik kan. Dulu kan orang tua kan mesti kau mau kerja kerajaan juga. Kerja kerajaan, kerja yang begitulah yang. Jadi kita ni orang tua kan datang pergi rumah. Apa kau buat tema? Ini packing barang. Dia bilang, kau ni tak kerja kah? Jadi macam yang dalam hati aku kerja lah juga aku ni. Tapi diorang tak faham. Bisnes kau begini. Sayangnya kau punya pelajaran. Begitu. Sampai hati. Sayangnya kau punya pelajaran tu. Kau belajar. Sinilah resumemu nanti pakcik carikan. Sanggup. So orang mungkin mentaliti orang dulu kan. Sebab tu juga kita pun macam tak yakin dengan bisnes kita. Lepas tu join program tu, barulah aku decide untuk fokus dengan bisnes dan macam mana untuk tiba-tiba buka kilang ni sebenarnya daripada kita punya klien sendiri. Klien kita ni dia punya order dari 300 pieces, berapa ratus, lama-lama pergi 1,000, 3,000 dan 10,000. Bila kita ni masih kecil, lot kecil siap kita, tiba-tiba ada demand customer mau 10,000 pieces, berkakak. Dah lah cukup tangan. Tadi staff time tu berapa?
6 orang, 7 orang tak begitu. Buat 10,000. Macam mana? Iya. Memang tak cukup tangan. Jadi ambil masa yang lama lah mau kasih siap. Jadi customer tu dia bising, dia bilang kan, saya baru order 10,000, belum 100,000. Jadi macam mana saya mau order 100,000? Barulah macam gini. Betul juga lah. Betul lah juga lah. Dia bilang kan macam mana ni, dia bilang korang kena upgrade, baru saya boleh upgrade. Dia bilang sekarang 10,000 pun tak boleh nak supply dan kami. Macam mana kalau saya next time saya repeat 100,000, saya cari supplier lain lah, kilang lain lah saya cari. Bos macamnya kena betul-betul submit ni. Kena saya start situlah turning point. Okey, kita start buka kilang. Baru yakinlah dengan diri untuk apply, dan kita cari orang yang boleh uruskan apa semua. Banyak kan dia punya requirement kan. Jadi situlah start kita try untuk apply GMP. Tapi itu time yang first yang order 10,000 apa semua tu, itu produk apa? Bukan sabun lah. Bukan sabun sudah. Start sudah kita pergi kosmetik. Iyalah kosmetik, body care semua. Masa tu start sudah kita bermula dengan lotion, krim, begitu, body care, sabun, begitulah yang basic. Makeup dah ada lagi. Bayangkan daripada buat di rumah, packing parcel sampai dibilang dibilang disuruh cari kerja lah apa, ujung-ujung pindah shop lot, sampai tiba-tiba order kena book 10,000, sampai customer sendiri suruh buka kasih besar. Ya, customer yang suggest lah untuk customer yang suggest. Nah, sampai sekarang ni kita ada lebih kurang kita ada kilang sendiri. First di Tawau. Tapi memang susah first buka kilang kan. Betul. Banyaklah keluar modal. Modal banyak. Masa tu kita mana ada dapat loan apa semua, pinjaman dari geran. Kita tak dapat geran. Kesian. Tak pandai juga mau apply macam mana. Jadi semua buat sendiri juga. Semua buat sendiri. Kan? Jadi itulah modal pun sendiri. Kita mau apply loan pun kita minta begini dan lepas, kesian. Sudahlah baru kan? Sudahlah baru. Ditengok juga kita punya rekod di situ, tak layak lagi. Jadi memang kita bermula lah dengan apa yang ada. Tapi sebelum ini saya tahulah, sebelum buka kilang hari itu bos pernah ada keluarkan satu produk juga. Tapi yang produk tu produk Winskin Work. Tapi yang itu sebelum buat produk orang lah. Sebelum fokus buat produk orang. Masa tu ada juga sebenarnya time tu kan 2 produk lah buat itu, sebab memang mau fokus itu Winskin Work tu. Dan jadi orang tengah ni sebab mama saya buat produk kan, jadi saya jadi orang tengah lah, ambil order orang ambil order je. Tapi saya memang mau fokus dengan Winskin Work ni sebab saya macam pening kan kalau banyak produk ni kan. OEM ni kan pening sebab customize kan, jadi pening, jadi malas mau pergi yang senang lah konon. Last makin kita fokus itu makin banyak yang OEM. Jadi macam lama-lama kan kita meeting, kita tengok sell Win tu dengan dia punya marketing, dengan itu, dengan ini, kita buat macam-macam kita buat. Lasas ini juga yang sellnya tak ada marketing tapi sellnya lagi banyak. Untungnya lagi banyak. Sedangkan yang ini kita berhabis buat ini, buat itu, buat ini, tak ada untungnya. Jadi kita decide untuk berhentikan marketing lah, lebih kepada marketing. Kita banyak betul all out marketing. Sedangkan yang di sini, lepas dari situ kita fokus dengan OEM. Situlah start fokus OEM, fokus dengan customer. Kita buatkan customer punya betul-betul lah. Kita baru cari orang untuk OEM. Kita buat marketing untuk OEM. Sejak kita nampak perbezaan dua-dua tu. Tapi bukan senang yang buka OEM ni. Kita mau buka harga pun susah. Semua benda mau dikira, dari costingnya apa semua memang susah. Tapi memang hebat lah kan. Hebat tim SFJ sebenarnya. Allahu Akbar. Okey, jadi itu serba sedikit lah macam mana permulaan bisnes Bos Emma kita, daripada kecil daripada shop lot sampailah ada kilang sendiri. Dan tapi waktu-waktu mula-mula dulu tu, apa sebenarnya cabaran terbesar tema awal mula? Okey, untuk cabaran terbesar tu sebenarnya of course lah modal. Sebab kita memang bermula dengan modal yang bilang orang itulah modal tu dia rolling. Mau dapatkan 100,000 tu, mau rollingnya tu berapa bulan, ambil masa baru dapat. Walaupun contohlah sell tu 300, dia tidak akan dapat 100 tu bulat. Dia akan rolling tu benda sampailah dia
besar. Modal kilang ni sangat besar sebab kita punya mesin-mesin, renovation apa semua. Jadi permulaan sebenarnya memang modal lah untuk kami grow sebab kita beli mesin pun banyak yang manual masa awal-awal dulu sebab kita kekurangan modal, dan stok-stok pun raw mat apa semua kita mau restock pun kita berkira-kira. Okey, ini berapa kilo je dapat, kita mau restock ini berapa kilo sebab limited kita punya modal lah. Modal terutamanya modal lah, walaupun kita di Sabah kali kedua, yang kedua pula shipping. Sebab kita di Sabah kan, shipping ke Semenanjung agak mahal lah. Jadi salah satu kenapa orang, ialah ada juga yang tidak pilih kita sebab cost shipping kan. Sebab tu tapi walaupun gara-gara shipping pun, tapi banyak klien kita sanggup untuk bayar cost shipping yang mungkin agak lebih sikit berbanding beli di kilang di Semenanjung, tapi diorang willingly untuk bayar cost shipping tu sebab apa? Sebab kita punya produk yang berkualiti. Betul. Sebab kita fokus dengan kualiti. Bila berkualiti, customer akan repeat. Bila ada pakai ada perubahan kan, orang akan repeat, dan bila dia repeat, marketing orang tu tak perlu macam selalu marketing, tapi orang akan auto repeat. Tetap akan repeat produk tu sebab produk tu berkesan. Betul. Begitu. So itulah. Tapi berkesan dan selamat. Itu paling penting. Yang penting produk tu berkesan dan juga selamat. Sebab ada juga berkesan tapi tak selamat, itu kita takut. Takut. Jadi memang kita punya klien ni memang orang bilang klien daripada syurga lah juga. Betul. Banyak customer kita dari syurga semua. Betul. So, tapi sepanjang buat bisnes tu, adakah macam pernah rasa mau give up untuk bisnes? Bisnes ni Kejap, pasang lagu sedih sikit. Bisnes ni kan dia punya level, setiap level lain-lain cabaran dia. Mungkin awal fasa tu mungkin dia punya cabaran adalah modal. Kalau lepas tu lagi, mungkin dalam modal dia adalah macam mana kita mau kembangkan lagi. Lepas tu akan datang mungkin sustain lagi, team lagi. Macam mana kita mau growkan team, sebab takkanlah kita aja kan yang betul-betul yang okey. Kita kena tim bawah kita kena kasih bagi dorang lebih leadership, dorang lebih okey. Jadi semuanya kita klon diri kita. Macam nanti akan klon seorang lagi. Dia begitulah untuk kita lebih membesar lagi. Dan setiap itulah ada fasa-fasa dia, banyak cabaran dia setiap fasa. Dan okeylah, kita kilang ni makin banyak, makin besar lah kita punya ni kan, makin besar risiko dia sebenarnya. Contoh lah risiko dia kalau kilang ni kita punya klien order kita sekali bancu siap 10 tan contoh. Kalau 10 tan tu harga dia pun berapa kan? Itulah risiko dia juga kadang-kadang berdepan dengan kilang ni, formulation sebenarnya. Dan bila contohlah satu bahan tu dengan bahan lain, bahan tu sebenarnya sama, kita tengok nama dia sama, tapi sebenarnya lain. Ada begitu. Sebab keluaran kilang lain dikasih nama sama. Tapi lainlah dia punya COA dia lain ataupun MSDS lain. Jadi bila kita letak di produk kita itulah sebab kita susah sikit mau tukar supplier ataupun kilang raw mat tu, sebab itulah satu cabaran dia. Bila dibancu tu ataupun mungkin je step dia pakai berbeza sikit, lari sikit terus lari. Tapi dulu pernah lah ada benda tu. Pernah satu kali lah begitu. Jadi itulah ada salah satu ujian yang sangat berat. Sangat berat masa tu. Saya kira-kira dalam 700,000. 700,000 barang tu. Barang tu 700,000. Aku fikir alah, memang, tapi tak apa, kita fikir positif. Dekat sejuta ya, 700,000 ringgit. Harga barang tu 700,000 dan kita fikir je lah nanti diganti. Betul, ganti banyak lagi. Lebih baik. Tapi kita punya klien dari syurga. Alhamdulillah. Dia tidak minta refund, dia hanya minta tukar produk. Jadi kita punya ialah kerugian tu memang masih ada, cuma tidaklah 100% 700,000 tu dia half lah lagi. Mungkin berapa peratus lah lagi. Cuma itulah kita boleh cakap nasib baik customer dari syurga, dan memahamilah kita punya
side kita. Sebab betul. 7,000 ujian tu juga besar. lah. Sangat besar. 1 juta juga. Kan? Salah satunya lah yang paling diingat. Sebab kita kilang, itulah. Memang banyak sekali order banyak. Tapi Tapi risikonya risiko besar. Sebab tu kita tak boleh juga yang apalagi yang order-order yang besar-besar ni kan, yang banyak-banyak ni macam 100,000 pieces, 200,000 pieces ni memang agak mencabar jugalah. sangat-sangat Kalau kita mencabar. salah step sedikit, rosak susu Rosak. sebelah. Contoh lah rosak satu belangak tu lah rosak begitu. Betul. Jadi bila kita dengar Bos Emma punya cerita ni, kita nampak pengalaman tu memang sudah banyak lah daripada dulu. Tapi start bisnes tu tahun bila? Yang betul-betul fokus bisnes. Start fokus bisnes 2013. 2013, concang-concang pun 12 tahun. Lebih dekat 12 tahun juga berbisnes. Betul-betul awal tahun 2013 tu. 2013 tu start bisnes. So daripada pengalaman Bos Emma lah, apa nasihat untuk founder-founder di luar sana, terutamanya untuk founder baru? Okey, untuk founder baru, kalau untuk buat produk lah maksudnya. Okey, kalau buat produk tu first kali sebenarnya minat. Minat dan kenapa kita mau bisnes. Carilah kita punya sebab yang kuat. Ataupun orang cakap big why. Betul. Big why, grand why. Dan lepas tu, itulah produk tu pastikan kita minat. Sebab bila kita minat benda tu, produk tu, kita tidak penat. Ataupun bisnes lah. Kalau nak mau produk pun bisnes. Pastikan yang kita suka buat. Jadi bila kita mau buat tu, kita tak rasa penat. Kita punya passion kan di situ. Dan bila kita, contohlah kalau produk ni memang kita pakai benda tu, kita suka, jadi kita boleh buat video bila-bila masa. Sebab testimoni yang terbaik adalah diri sendiri. Betul. Untuk permulaan lah, kalau akan datang, kalau mau guna duta kah, boleh baca di sini. Boleh baca di sini. Moga. Murmur Syah. Saya pun sendiri pun ada jumpa banyak je klien yang mau buat produk ni. Kebanyakan klien ni dorang buat produk ni sesuka hati. Apa yang viral mau buat itu tak juga. boleh. Kan? Kalau boleh tak boleh kena research lah. Research juga. Kena buat research sedikit. Memang benda tu memang viral, tapi kita ni mau melawan dengan brand-brand yang besar pun, apalagi kita ni brand yang baru, kecil begitu. Baru memang mula. susah mau lawan. Betul. Kalau mau kita ni mau berlawan dengan brand baru, brand besar, kita ni baru, kita kena cari satu keunikan untuk kita. Apa yang brand tu dah ada sama kita. Betul, kita buatlah sedikit lah kita punya research sendiri, dan apa kita mau tunjukkan dulu kita bila kita ada di pasaran, apa keunikan kita dengan brand lain, barulah kita boleh menonjol lagi juga. Kalau kita ini brand baru sama aja dengan brand lain, orang akan pilih brand yang famous. Brand kita ni yang kecil, mana orang mau pandang. Ini buat ini, ini pun juga mengikut menggempet semua orang. Sebab walaupun contoh lah, kita banyak terima begitu. Contoh ada produk ni viral, orang sibuk mau copy, sedangkan rezeki tidak boleh ditiru. Saya sendiri, saya banyak hadap dengan klien kan. Orang kadang-kadang kan screenshot kan, contoh lah kan, ada produk viral di TikTok lah contohnya, send, sis bolehkah buat begini yang sama, begitu. Boleh tu memang boleh. Cuma untuk di kilang kami, kita memang boleh buat sama, cuma kita advisekan untuk jangan ditiru 100% sama. Tapi kadang-kadang lucu juga lah. Dan kadang-kadang kadang-kadang kan dia screenshot, dia send lah link TikTok, contoh lah dia bilang sis, lotion ni viral, mau buat begini sebiji, rupanya lotion tu kita buat selalu terjadi. Lotion tu sebenarnya kami buat juga, tapi kita hendak lah bagi 100% sama, atau kita hendak bagi tahu pun sebenarnya hendak lah kita bilang, oh sis dia buat sama kami ni, hendak. Kita tak akan mention produk tu dari kita, walaupun customer tu request sama sebiji dengan itu. Kita akan advise kita buat lain sikit lah sis, tapi yang lebih improve. Lebih baik daripada yang itu lah. Sebab takkanlah kita mau kasih sama kan, sebab kita kilang dua-dua kita kena jaga. Customer sedia ada kita kena jaga, customer baru pun kita welcome. Macam gitu. Jadi kalau untuk ni lah, untuk founder, tadi itu kita pasal founder yang baru lah. Ini untuk founder yang memang founder sedia ada, memang founder yang sudah ada dalam bidang kosmetik apa semua ni. Apa sebenarnya kalau orang mau sustain ni, apa satu benda yang paling penting untuk orang?
untuk dorang sustainkan dorang punya bisnes tu? Untuk founder lah kan yang sustain ni, saya tengok dorang ada strategi dorang sudah. Apa yang dorang mau buat 1 tahun, 3 tahun, 5 tahun, 10 tahun, dorang ada visi misi yang jelas lah. Saya tengok, dan majoriti dorang ni ada dorang menuntut ilmu. Dorang boleh dicakap customer kita ni betul-betul yang fokus dengan bisnes, dan diorang pergi belajar, cari ilmu, ada circle bisnes masing-masing, sebab kita ni boleh sharing, boleh tanyalah pengalaman lain orang, lain pengalaman. Betul. Dan bila si A ni lain pengalaman, kita boleh belajar walaupun benda tu belum kita lalui kan. Saya pernah situasi begitu, saya dengar orang tu sharing kan, saya tak faham, tak masuk, sebab kan bukannya tak masuk, saya dengar apa dia orang cakap, tapi macam benda tu macam kenapa boleh berlaku benda tu. Last kita melaluinya baru kita faham. Kita laluinya baru kita faham. Okey, sebab tu kita kalau bisnes ni yang pentingnya ilmu. Sebab kalau kita sendiri, kita pandanglah kan sekeliling, cikgu, kita sekolah ada cikgu, cikgu lah gurunya. Kita mau jadi apa-apa pun semuanya ada cikgu. Mau jadi doktor pun ada dia punya, kita kena belajar. Jadi semua tu sebenarnya belajar, bisnes pun kena belajar sebenarnya. Terutamanya juga bab urus wang. Itu paling penting. Sebab kan kita dapati usahawan Melayu ni sebenarnya banyak pandai buat bisnes, tapi untuk urus jarang ada. Memang cerita yang real lah. Memang ada beberapa founder ni yang mungkin orang baru nampak duit yang banyak, so orang akan spend buat beli itu, beli ini, tapi sebenarnya duit tu sebenarnya duit bisnes. Betul. Orang korek baik orang punya duit bisnes tu untuk pakai orang punya pribadi. Okay. So daripada cerita itu, so itu adalah beberapa tips lah untuk founder di luar sana begitu. Tapi untuk founder di luar sana juga kita ada sedikit surprise lah. Ini kita korek sikit. Kita korek sikit. So SFJ sudah capai macam-macam recognition, award semua, terutama kita dapat GMP atau on the way sendiri kita tengok buat ISO. Betul. ISO, tapi itu pun perjalanannya agak panjang. Kita sudah urus beberapa tahun je untuk ISO tu, dan alhamdulillah sekarang ni kita masih dalam proses lagi. Jadi doakan di luar sana, lepas tu dengan award dinding wall of fame nampak agak ada beberapa lagi, ada berapa lagi, ada banyak lagi kita tak paparkan lagi. So, apa next step untuk SFJ selain untuk ISO ni? Next step dia adalah ke Semenanjung. Yes. Itu yang kita tengah excited betul. Pernah berimpian ada Semenanjung tapi macam bolehkah? Itu pun sebenarnya awal tahun hari tu kita start sudah cari, tapi kita masih lagi dalam dilema untuk buka tidak. Tapi bila kita jumpa Sifu Jamal, dia cakap kalau nak kuasai Malaysia kena berpusat di situ. Jadi saya berfikir kalau nak kuasai Asia Tenggara kena berpusat di Singapura. Jadi ada tempat-tempatnya. Jadi aku fikir inilah masanya kita, turning point kita untuk breakthrough. Untuk ke Semenanjung. Sebab sebenarnya motif kita juga adalah untuk kurangkan kos founder kita di Semenanjung. Sebab founder-founder kita ni, yang founder dari syurga ni, klien dari syurga ni, semua bagi tahu bukalah di Semenanjung. Ada yang siap mau bagi modal. Kalau tak cukup modal saya tambah. Ya Allah. Tapi ada yang mau bagi tempatnya. Ada di sebelah kosong, boleh guna. Betul. Sampai dia carikan ada lot yang sesuai dekatnya, dia bilang. Tapi kita pilih lokasi lain lah, sebab untuk senang kita arrange barang customer, iaitu area Sepang. Sebab dekat dengan airport, dan kita penghantaran ke Kelantan ke utara, ke selatan tu senang, sebab memang dekat dengan ni lah. Tapi apa sebenarnya motif yang betul-betul kenapa sampai bos rasa terfikir yang kali ni kita kena mesti buka job di Semenanjung? Apa yang buatkan bos tercetus idea tu? Okey, yang tercetus idea yang sebenarnya itulah salah satunya adalah customer sebenarnya juga banyak push, sebab diorang punya shipping je pun puluh ribu. Shipping sahaja ya. Produk belum masuk lagi. Jadi kan yang kedua adalah in case lah kita memudahkan customer, sebab banyak kan kita punya klien-klien sebelum ni yang
dia dua hati sebenarnya mau order dengan kita sebab kita jauh. Ada beberapa klien yang begitu. Jadi itulah yang pertama tu sebab customer kita mau jimatkan sebenarnya dong punya cost shipping. Sebab kita akan kirim barang by container ke Semenanjung tu dan akan datang insya-Allah kita apply. Sekarang ni masih lagi kita dalam proses. Tapi pasal shipping tadi itu, so berapa besar orang boleh jimatkan untuk shipping tu? Sangat-sangat besar. Sebab bayangkanlah kan, kalau 10,000 tu dijadikan stok diorang, berapa pieces dapat? Banyak dapat. Jadi saya berfikir jugalah untuk kita punya founder, diorang boleh jimatlah di situ untuk bila kita pindah di Bukan kita pindah, kita bertambah cawangan di Semenanjung. So ini memudahkan untuk kita punya klien-klien lah. Sebab memang 90% customer kita dari Semenanjung. Betul. Jadi boleh dicakap memang kita akan kirimlah satu kontena ke Semenanjung setiap bulan. So satu kontena ke 3 kontena. Wah, buat 3 kontena. Sedia? So ceritanya itu kita mungkin akan kumpulkan dorong punya order dalam satu kontena lah. Betul. Semua dalam satu kontena. Lepas tu terus semua gerak sekali terus pergi ke Sepang. Apa nama tempat sana baru? Surya Industrial. Nama kita punya ni SFJ Group. Kalau orang Bugis bilang SFJ Group. So sana akan berpusat lah barang-barang apa semua, barang-barang founder, order founder semua akan kumpul di sana. Baru kita akan distribute lah ke tempat-tempat orang. Lepas tu kita ada office kita. So sedanglah ini mau jumpa klien balik-balik ke LCC. Jumpa klien. Ya, kita akan jumpa klien-klien di sana untuk meeting. Emma jumpa di mana Emma? Jumpa di KLCC. Sebab ada tempat lain. Itulah di Bukit Bintang, tempat jam-jam lah kita pilih. Lepas ni kita boleh terus bawa pergi office untuk bincang lebih banyak lagi lah. Ya, betul. Dan kita boleh banyak masa lah kita di sana boleh jumpa di sana ada semua. Sampel ada, packaging ada, semua ada. Betul, senang. Senang. Boleh klien tengok terus di situ. Betul. Tapi bolehkah begitu berapa banyak diorang boleh jimat tu? Contohnya kalau 1 kilo berapa, tapi kalau kita ikut by container ni berapa kalau 1 kilo? Boleh dicakap satu pieces lah kan. Satu pieces tu kalau saya tengok anggaran shipping je pun dalam RM1 untuk satu pieces 70 sen paling murah ke RM1 satu pieces tu. Tapi kalau kita shipping by container dalam 10 sen. Jauh. Jauh. Memang jauh. Berapa kali ganda tu? Berganda-ganda. Jadi memang bezalah dia punya cost shipping dia. Memang jauh lah. Kalau 10 sen ni company mau exhaust pun macam apa cara sangat 10 sen. Betul. RM7. 70 sen. Jauh bezanya. 70 sen, 7 kali ganda. Jadi darab dengan memang jauh lah bezanya. Tapi kita buat ni semua ni kita buat ni bukan kita bagi amount yang kecil ya. Modal kita untuk buka di Sepang ni bukan kecil. Dan kita buka ni untuk kita punya klien-klien. Betul. Dan risikonya sebenarnya sangat tinggi untuk buka di Semenanjung, dan kos kita pun mau $500,000 sudah kan. Untuk itu sahaja. Untuk di Semenanjung sahaja. Jadi tapi risiko memang besar lah. Jadi kita kena all out. Betul, kena all out. Tapi apa-apa pun kalau apa-apa bisnes pun lah. Semua pun ada. Kalau kita ni hendak mula dulu, kita tak tahu. Betul. Kita tak tahu. Jadi kan sampai bila kita di sini kan, kita tak tahu. Mana tahu kita buka di Semenanjung tu kita makin grow. Tiba-tiba ada pula di Singapura. Kita tak tahu kan. Jadi kita selagi kita tak buat, kita tak tahu. Jadi itulah sebenarnya bisnes ni. Masing-masing ada risiko masing-masing. Mesti setiap bisnes ada risiko. Jadi kita mau ambil kah tidak? Kita mau selesai di sini kah tidak? Sebab kita di sini pun, kita stay di sini pun kita tak tahu juga. Kita ni akan begini kah, akan berkembang kah atau tidak. Jadi itulah. Sebab tu kita ambil action kita. Begitu. Tapi bilakah ini tunggu-tunggu. Jadi tunggu-tunggu. Bilakah pembukaan SFJ Group Sendirian Berhad diselenggarakan? Ya, betul. SFJ Group Sendirian Berhad di Sepang. InsyaAllah kita akan opening 30 Ogos. Merdeka. Kita merdeka di sana. Betul. Tidak. Kita merdeka tempat lain.
Nantikan lagi lah, kita ada projek Okey. lagi. Kita akan merdeka. Kita akan opening di SFJ Group pada 30 Ogos. 30 bulan 8 Ogos. Tapi kita ada time tu special lah. Time tu. Special. Ada orang yang akan datang yang memang orang akan Tengah viral. Tak terbayang pun ada special guest. Apa pesanan untuk founder yang tengah tengok kita punya podcast sekarang ni? Okey, pesanannya simple sahaja. Okey, teruskan melangkah, teruskan buat apa yang kita rasa semangat, apa yang kita rasa suka. Sebab bila kita nak buat, kita tak tahu. Dan kena manage lah kita punya bisnes tu, kewangan dari semuanya. Dan kita, selagi kita nak buat, kita nak tahu. Itulah risiko dia bisnes ni. Jadi teruskan melangkah, teruskan buat usaha sebaik yang mungkin. Manage. Itu yang penting sebenarnya untuk sustain. Untuk pesanan yang founder klien kita sendiri yang tengah tengok, mana tahu kan klien kita tengah tengok pula podcast ni. Pesanan untuk founder, terima kasih. Untuk klien-klien SFJ, terima kasih kerana support kami dari dulu sampai sekarang. Sebab saya dapati ramai klien-klien SFJ ni yang setia. Setia, betul. Dari bertahun-tahun. Kalau tak diorang berhenti bisnes pun, tapi diorang still contact pun ada. Jadi tanpa sokongan kamu semua, kami di sini tidak akan sampai tahap ini. Betul. Sedih pula. Dan begitulah. Untuk klien-klien kita daripada syurga tu, love. Terima kasih. Doakan semoga kita sama-sama bisnes sebenarnya kita ni bisnes OEM ni kan tolong each other sebenarnya. Kita tolong klien tolong kita. Perniagaan dua orang, perniagaan kami kita juga. Betul. Jadi kita kena bantu orang untuk grow, baru kita boleh grow. Betul. Itulah bisnes kita sebenarnya. Kita bantu klien SFJ ni grow. Sebab tu kalau ada klien yang slow kita ni pun sebenarnya mau tolong. Kita akan tanya orang apa, orang punya masalah. Jadi itulah bisnes kita ni B2B. Kita kena bantu dulu orang, otomatik kita pun akan terbantu. Jadi mungkin itu sahaja untuk episod kali ini. Kita ada banyak kita cerita pasal itu ini pasal cawangan lagi. Betul. So nantikan pada 30 bulan 8 nanti launching SFJ Group. So nantikan. Jadi itu sahaja. Jangan lupa tengokkan lagi, nantikan lagi episod seterusnya di Sembang Kilang Modal Ciput. Sembang Kilang Modal Ciput, untung ribut. Bye.